Warahmatullahi wabarakatuh, sahabat perdana di mana saja Anda berada. Kegiatan hari ini kita mau ngapain? Ke Raudhah ya. Hah? Ke Raudhah. Menuju ke Raudhah. Menuju Raudhah. Saat ini kita lagi tunggu ibu-ibu ya, calon-calon bidadari surga turun dari lantai 8, bukan turun dari kayangan ya. Ya, bagaimana keseruannya? Ikuti terus perjalanan kami nanti selama berada di Tanah Suci.